Fenw i Catrin Alexander Mitchell a dwi'n gweithio i Cylch Meithrin y Coed, Caerdydd. Penderfynais i wneud cwrs diploma lefel 3 yn gofal plant, oherwydd ar ôl cael plant fy hun, penderfynais i newid gyrfa. Dechreuodd fy mab yn Cylch Meithrin y Coed, a nes i dechrau gwneud gwaith gwynyddol iddyn nhw, a wedyn dechrau helpu mas mwy a mwy pob dydd. Felly, y penderfyniad naturiol oedd i dechrau wneud cwrs yn gofal plant. Dywesus i wneud y cwrs gyda camwrth gam, oherwydd dwi'n siarad Cymraeg, mae'r cylch yn cylch Cymraeg, a mae'r teulu gyd yn siarad Cymraeg, felly penderfyniad naturiol oedd i wneud y cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Rwyf wedi mwynhau llawer o bethau am y cwrs, ond un o'r pethau yw'r gweithdai a cwrdd â gymaint o bobl arall yn yr un sefyllfa yn wneud y cwrs. Rwyf wedi mwynhau dysgu gymaint o pethau am gofal plant o'n i ddim yn ystyried oedd yno o'r blaen. Pethau fel y cyfnod sylfaen a pethau fel busy feet. Rwy'n gobeithio ar ôl cwblhau'r diploma cario ymlaen i gweithio yn Cylch Meithrin y Coed a helpu gwella'r cylch a symud ymlaen.